Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasampayutthadhammapaṭicca. Āsavasampayuttho dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutthaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutthadhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutthaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayutthaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayutthaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayutthaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallāgate khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādarūpaṃ. Āsavavippayutthaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayutthaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati. ārammaṇapaccayā. Domanassasaṅkhataṃ, vicikicchāsaṅkhataṃ, uddhaccasaṅkhataṃ, mohapaṭiccasampayuttakaṅkhata. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasaṅkhataṃ, vicikicchāsaṅkhataṃ, uddhaccasaṅkhataṃ, ekaggatañca mohañca paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaggataṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi. Domanassasaṅkhataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ, mahābhūtaṃ mahābhūtiṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasaṅkhataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṅkhata. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasaṅkhataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṅkhata cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasaṅkhataṃ ekaggataṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaggatañca mahābhūtañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasaṅkhataṃ ekaggatañca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasaṅkhataṃ ekaggatañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigatè ca avigatè nava. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe paṭicca vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaggataṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi ahetukapaṭisallāgaṇe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ Viddhālekkhane khaṇe paṭicchavatthuvato ekamabhuta. Athavā sampayutteca athavā vippayutteca dhammā paṭicca. Athavā vippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Athavā sampayutte khaṇe ca mahabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānarūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānarūpaṃ. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe athavā sampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā vippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Athavā sampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānarūpaṃ. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā vippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe athavā vippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānarūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānarūpaṃ paṭisallēkhane. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammā paṭicca athavā sampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā dve khandhe ca. Athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammā paṭicca athavā vippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Athavā sampayutte khandhe ca mahabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānarūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānarūpaṃ. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā sampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Athavā sampayutte khandhe paṭicca tayo khandhā ceraṇā. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca athavā vippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Athavā vippayutte khandhe paṭicca vippayuttakā vigatatipaccayā no vigatapaccayā. Na hetuyā dvena ārammaṇe tiṇṇena adhipatiyā na vā, na anantare tiṇṇena samanantare tiṇṇi, na aññamaññe tiṇṇi, na upanissaye tiṇṇi, na purejāte satta, na pacchājāte na vā āsevane na vā kamme sattāri vipāke na vā āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ na magge ekaṃ sampayutte tiṇṇi vippayutte ca no nattiyā tiṇṇi no vigate tiṇṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tiṇṇi na purejāte ca na vipāke na vā na sampayutte tiṇṇi na vippayutte cattāri no nattiyā tiṇṇi no vigate tiṇṇi. Na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve magge ekaṃ sampayutte dve vippayutte dve avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānanissa rūpaṃ dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā. Cittasamuṭṭhānana rūpaṃ paṭisallānārāmaṃ khandhepaccayā vatthu vatthupaccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānana rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ Hetupaccayā domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhamorā āsavasaṃyodissa āsavavippayuttissa dhammapaccayā āsavasaṃyutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā āsavasaṃyuttaṃ ekakkhaṇe ca vatthumhi paccayā tayo khandhā dve khandhe āsavasaṃyuttissa āsavavippayuttissa dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇe ca vatthumhi paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasaṃyuttissa āsavavippayuttissa dhammapaccayā āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇe ca vatthumhi paccayā tayo khandhā mohaṃ dve khandhe adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapacayā hetuyā nava ārammaṇena va kammena va vipākena avigatena va āsavasaṃyuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānanissa rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisallānissa kāyāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā ahetukaṃ āsavasaṃyuttakaṃ khandhaṃ vatthupaccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasaṃyuttissa āsavavippayuttissa dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetu cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayo paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayo paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayo paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ mohassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayo paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayo paccayo. Āsavavippayuttahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayo paccayo. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayo paccayo paṭisallēkhati. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayo paccayo. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayo paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayo paccayo. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayo paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayo paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayo paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayo paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayo paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayo paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayo paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni ñāṇāriyasamagga phalanibbānaṃ goraputtassa odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīnakilese paccavekkhanti. Vikkāmīti pubbe cakkhuvato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Tibbena cakkhunā rūpaṃ passati, tibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇañāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ samaggassa cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanañca rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇañca phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇañca āsavavippayuttakhandhā iti viññāṇañca cetopariññāṇañāṇena Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasampayuttadhammapaṭicca. Āsavasampayutto-dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttadhammā paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallāgaṇe khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. āsavasampayuttassa dhammapaṭicca āsavasampayuttotaṃ uppajjati adhipatipaccayā domanassahagataṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dvekkhandhi āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayuttotaṃ uppajjati adhipatipaccayā āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammaṃ uppajjati adhipatipaccayā domanassasahagataṃ ekakkhaṇe ca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhandhi hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayuttotaṃ uppajjati na hetupaccayā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhandhi ahetukapaṭisallekkhane āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā āsavasampayutte khandhe paṭicca purejātapaccayā, tarūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagatā ekaggataṃ paṭicca tayo khandhā āsavavippayuttā nāma paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā, tarūpe āsavavippayuttaṃ ekaggataṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ paṭisallēkhati. Āsavavippayuttaṃ nāma paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā, tarūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭiccasampayuttakā khandhā āsavasampayutteca āsavavippayutteca dhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā, tarūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhanteca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe ca āsavasampayutteca āsavavippayutteca dhammā paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā, āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā, āsavasampayutte khandhe paṭicca tayo khandhā ceraṇā āsavavippayuttaṃ nāma paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā, āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakā ceraṇā āsavavippayuttaṃ nāma paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā, domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭiccasampayuttakā ceraṇā āsavasampayutteca āsavavippayutteca dhammā paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā, domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca sampayuttakā ceraṇā vipākapaccayā na āhārapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no natthipaccayo no vigatapaccayā na hetuyā dve na ārammaṇe tene na adhipatiyā nava na anantare tene na samanantare tene na aññamaññe tene na upanissaye tene na purejāte satta na pacchājāte nava āsevane nava kamme cattāri vipāke nava āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ na magge ekaṃ sampayutte tene vippayutte ca no natthiyā tene no vigate tene hetupaccayā na ārammaṇe tene na purejāte ca na vipāke nava na sampayutte tene na vippayutte cattāri no natthiyā tene no vigate tene na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve magge ekaṃ sampayutte dve vippayutte dve avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā. Āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tene. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā. paccayaṃ āsavasampayuttakkhaṇḍā, domanassasaṅkhataṃ, vicikicchāsaṅkhataṃ, uddhaccasaṅkhataṃ, mohapaccayasampayuttakkhaṇḍā, āsavavippayuttadhammapaccayaṃ, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ, vitthopaccayaṃ, āsavasampayuttakkhaṇḍā, mahābhūtipaccayaṃ, cittasamuṭṭhānantarūpaṃ, domanassasaṅkhataṃ, vicikicchāsaṅkhataṃ, uddhaccasaṅkhataṃ, mohapaccayasampayuttakkhaṇḍā, cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ, vitthopaccayaṃ, domanassasaṅkhataṃ, khandhā ca moho ca. Āsavasampayutti ca āsavavippayutti ca dhammapaccayaṃ, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ, āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇi ca vitthuṃ ca paccayā tayo khandhā, dvikhandhi, domanassasaṅkhataṃ, vicikicchāsaṅkhataṃ, uddhaccasaṅkhataṃ, ekakkhaṇi ca mohe ca paccayā. Āsavasampayutti ca āsavavippayutti ca dhammā, āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayaṃ, āsavasampayutti khandhi ca mahābhūti ca paccayā cittasamuṭṭhānantarūpaṃ, domanassasaṅkhate, vicikicchāsaṅkhate, uddhaccasaṅkhate, khandhe ca mohe ca paccayā cittasamuṭṭhānantarūpaṃ, domanassasaṅkhate, khandhe ca vitthuṃ ca paccayā domanassasaṅkhato moho. Āsavasampayutti ca āsavavippayutti ca dhammapaccayaṃ, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ, āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇi ca vitthuṃ ca paccayā tayo khandhā, dvikhandhi, āsavasampayutti khandhi ca mahābhūti ca paccayā cittasamuṭṭhānantarūpaṃ, domanassasaṅkhataṃ, vicikicchāsaṅkhataṃ, uddhaccasaṅkhataṃ, ekakkhaṇi ca mohe ca paccayā tayo khandhā, cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ, dvikhandhi, domanassasaṅkhataṃ, ekakkhaṇi ca vitthuṃ ca paccayā tayo khandhā, moho ca dvikhandhi. Āsavasampayuttadhammapaccayaṃ, āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ, tīṇi. Āsavavippayuttadhammapaccayaṃ, āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ, āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇapaccayā tayo khandhā, dvikhandhi, paṭisallākhandhi, vitthupaccayaṃ, khandhā cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vitthupaccayaṃ, āsavavippayuttakkhaṇḍā, vitthupaccayaṃ, domanassasaṅkhato, vicikicchāsaṅkhato, uddhaccasaṅkhato, moho. Āsavavippayuttadhammapaccayaṃ, āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ, vitthupaccayaṃ, āsavasampayuttakkhaṇḍā, domanassasaṅkhataṃ, vicikicchāsaṅkhataṃ, uddhaccasaṅkhataṃ, mohapaccayasampayuttakkhaṇḍā. Āsavavippayuttadhammapaccayaṃ, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayaṃ, vitthupaccayaṃ, domanassasaṅkhataṃ, vicikicchāsaṅkhataṃ, uddhaccasaṅkhataṃ, khandhā moho ca. Āsavasampayutti ca āsavavippayutti ca dhammapaccayaṃ, āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ, āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇi ca vitthuṃ ca paccayā tayo khandhā, dvikhandhi. Āsavasampayutti ca āsavavippayutti ca dhammapaccayaṃ, āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ, domanassasaṅkhate, vicikicchāsaṅkhate, vicikicchā sahagata uddhacca sahagata ekaṃ aṅgāniñca vatthuñca paccayā tayogaṇā mohaṃ ca dvikhande adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapacayā hetuyā na vā ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasampayuttaṃ nāmapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khantipaccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttaṃ nāmapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ aṅgānapaccayā tayogaṇā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhande ahetukapaṭisallānāni cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā ahetukaṃ āsavasampayuttakā khandhā vatthupaccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khanti ca vatthuñca paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho ahetuyā tīṇi ārammaṇe tiṇṇanna adhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte satta na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme cattāri na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte cha nonatthiyā tīṇi novigate tīṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sassato āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca ārammaṇe ca adhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate ca āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sassato āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khanti sassato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammaṃ sassato āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve na adhipatiyā ca na purejāte ca na pacchājāte ca na āsevane ca na kamme cattāri na vipāke ca na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca nonatthiyā ca. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso passayo, domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo, doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo, doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo, doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti, āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttā khandhā ca moho ca uppajjanti, āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti, āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati, pubbe suciṇṇāni ñāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ. Goraputtassa odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo, ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti, vikkāmīti pubbe cakkhuvato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattāto vipassati, dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, cetopariññāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ samaggāhatacittaṃ jānāti, nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsavavippayuttā khandhā iti viññāṇassa cetopariññāṇassa pubbenupagamānussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo, āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati, assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassaṃ uppajjati, pubbe suciṇṇāni ñāṇaṃ udetaṃ ñāṇacakkhuvato āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhacca uppajjati, āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, cakkhuvato